sewawar dan sedinding ya guys. Nah, bagi kalian yang belum tahu apa itu wisata air terjun ini, kalau lihat video Adre ya guys. Ini guys, kita kalau mau lihat air terjunnya harus jalan setapak gitu ya guys, pelosok-pelosok desa gitu. Kita berpetualang lagi guys. Guys, jadi air terjunnya ini alami guys, air terjunnya ini alami. Kita harus jalan dulu ke pelosok-pelosok baru bisa nemu air terjunnya ya. Jadi Kecamatan Jelawi ya, ini